La poesía de Diego Maquieira, barroquismo pop y revelación sacrílega. La poesía de Diego Maquieira es un estallido de imaginación irreverente y brillante. Sus versos combinan lo culto y lo popular, lo sagrado y lo profano, en una mezcla barroca pop absolutamente original. Este poeta chileno ha forjado una voz poética única, sarcástica, mística, sensual y a la vez crítica, que desafía las convenciones literarias y morales. A continuación se explora su figura, su estilo literario, la filosofía que subyace a sus poemas, y una lectura profunda de sus dos obras más emblemáticas, La Tirana, 1983, y Los Sea Harrier, 1993 a 94, para desentrañar los temas centrales de su poesía, la crítica religiosa y política, el sarcasmo sacrílego, la lírica de la disolución, la parodia del poder y la enigmática voz femenina transfigurada que atraviesa sus versos. Retrato del autor, vida literaria y contexto. Diego Maquieira, Santiago de Chile, alrededor de 1951, irrumpió en la literatura chilena en plena dictadura de Pinochet. En esos años, la poesía chilena buscaba nuevas vías de expresión para sortear la censura y la represión. Maquieira formó parte de una generación de poetas vanguardistas de los años 80 que desafiaron las formas tradicionales, tomando influencias del surrealismo, la antipoesía de Nicanor Parra y la estética posmoderna emergente. La Tirana, su primer poemario, fue escrito entre 1975 y 1983 y publicado en 1983, en plena efervescencia cultural subterránea. Esta obra señaló de inmediato a Maquieira como una voz incómoda y visionaria, capaz de mezclar lenguaje soez y referencias eruditas. Su segundo libro, Los Sea Harrier, apareció una década más tarde, confirmando su estatus de poeta de culto por su audacia experimental. Aunque no ha sido prolífico, la intensidad y originalidad de su obra lo han convertido en una figura central del neobarroco latinoamericano. En Chile, comparte afinidades con Raúl Zurita, pero desde una mirada más paródica y pop. Su contexto histórico marcó su poesía. Escribió La tirana bajo represión política, y eso se nota en la agresividad irónica con que trata temas como la religión, la autoridad y la locura. A diferencia de otros poetas solemnes, Maquieira opta por el tono carnavalesco, la sátira y la irreverencia. Se pueden rastrear ecos de Ginsberg o Frank O'Hara, pero siempre filtrados por una sensibilidad chilena muy local. En síntesis, Maquieira es un poeta marginal y fundamental a la vez, marginal por su independencia del canon y fundamental por su impacto estético. El estilo de su escritura, lenguaje, ritmo e imágenes. Su estilo puede definirse como barroco pop, una fusión entre la ornamentación verbal y los elementos de la cultura de masas. Sus poemas son torrenciales, con ritmo vertiginoso y verso libre, recordando a Ginsberg o Whitman. En La Tirana abundan las enumeraciones y los encabalgamientos que generan una cadencia casi teatral. En Los Sea Harrier, la estructura es cinematográfica, épica y delirante. Maquieira alterna registros cultos, latinismos, alusiones históricas y artísticas, con vulgarismos chilenos. Esa mezcla produce comicidad y trascendencia. En los primeros versos de La Tirana, la protagonista se presenta: yo, la tirana, rica y famosa, la Greta Garbo del cine chileno, pero muy culta y calentona. En pocos versos confluyen la referencia glamorosa, el lenguaje sexual y la cita erudita. Su poesía es un collage de referencias cruzadas. Greta Garbo, Velázquez, Kubrick, Calvin Klein, Mussolini o Peckinpah conviven en un carnaval poético donde lo sagrado y lo vulgar se abrazan. El ritmo interno se sostiene en repeticiones irónicas y anáforas. El sarcasmo es musical. Aún soy la vieja que se los tiró a todos, dice la tirana, celebrando su vulgaridad con ferocidad autoparódica. Sus imágenes son provocadoras, mezclando religión y erotismo. Yo me tiraba a Velázquez en su Cristo, yo la madre del demonio español. Su escritura es abiertamente intertextual. Cita a Pound, Cavafy
y Ted Hughes, parodiando y reescribiendo. Su poesía es un torrente de voces múltiples, una ópera posmoderna donde el yo se disuelve. Filosofía poética: mundo, religión, locura, amor, cuerpo y lenguaje. Bajo la exuberancia formal, late una visión crítica y nihilista pop. El mundo moderno es un carnaval apocalíptico, donde Dios ha desaparecido y solo queda la parodia. En los Sia Harrier, Maquieira imagina una humanidad que ha sobrevivido al juicio final, guiada por demiurgos, que rescatan al mono caído hacia la luz. Lo sagrado se ha vuelto tecnológico. Los aviones Harrier son ángeles mecánicos que sobrevuelan el desastre. Su relación con la religión es de fascinación blasfema. Recurre a símbolos cristianos para profanarlos con humor. Me gusta la luz que dan ciertas velas, la luz que le dan a mis pechugas cuando estoy rezando. El erotismo profana lo sagrado, denunciando la hipocresía eclesiástica. En los Sia Harrier, la crítica se vuelve cósmica. Capturar a Dios se convierte en una guerra celestial. Su burla tiene una dimensión mística. Ríe de lo santo, pero a la vez lo busca desesperadamente. Tampoco es panfletario. Su crítica política se filtra en la sátira. La tirana parodia el poder, mezclando la Virgen de la Tirana con dictadores, prelados y figuras de la farándula. Los poderosos aparecen degradados, borrachos, grotescos. Un carnaval bactiniano donde todo se invierte. El tema de la locura es constante. Sus personajes pierden la razón con lucidez poética. «Que se me va la cabeza», dice la tirana, mientras su lenguaje se fragmenta en una lírica de la disolución. Maquieira entiende la locura como forma de revelación. El delirio verbal es su método para mostrar un mundo roto, y el humor evita el patetismo. Su lenguaje se quiebra deliberadamente, revelando la crisis del sentido. El amor y el cuerpo aparecen sin romanticismo. El cuerpo es carnal, obsceno, pero también revelador. Mi cara de Dios en la cara de Dios, en su hoyo maquillado, la cruz de luz. El amor se vuelve desesperado, fugaz, mezcla de deseo y vacío. En los Sia Harrier hay ecos de Garcilaso, insertados irónicamente en escenas apocalípticas. Belleza en medio del desastre. Lectura crítica de La tirana y los Sia Harrier. En La tirana, Maquieira crea un personaje inolvidable, una exdiva del cine chileno, que monologa entre locura, blasfemia y nostalgia. Su voz femenina, grotesca, lúcida, marginal, se convierte en instrumento de crítica cultural. Representa a todas las mujeres estigmatizadas como locas o inmorales, pero aquí se apropia de esas etiquetas para destruirlas. Es una figura de rebeldía y sabiduría vulgar. El libro está lleno de parodias. En Hotel Valdivia, mezcla inquisidores, monjas, actrices y pintores renacentistas en una orgía surrealista. Cada escena es un espejo distorsionado de la cultura chilena y universal. La voz femenina transfigurada le permite a Maquieira explorar identidades fluidas y liberar al lenguaje de toda censura. Los Sea Harrier amplía la escala. Ya no hay un yo único, sino un coro de voces que hablan desde un futuro postapocalíptico. Se mezclan mitología, política y ciencia ficción. Los Harrier son ángeles de guerra, que libran combates para capturar a Dios. Es la épica posmoderna. Una guerra santa invertida, una teología del caos. El libro reflexiona sobre la caída de las utopías, el desencanto tras la Guerra Fría, la pérdida de sentido. Pero su tono no es pesimista, sino exuberante. Hay placer estético en el fin del mundo, belleza en la ruina. Maquieira mezcla lenguaje técnico, citas barrocas y cultura pop, creando una sinfonía visual. Su sarcasmo encubre una melancolía metafísica. La risa y el vacío conviven. Conclusión personal. Leer a Diego Maquieira es entrar a una fiesta verbal en el fin del mundo. Su poesía no busca consuelo, busca estremecer.
Entre el barroquismo y la blasfemia, revela la miseria y la grandeza humana. Maquieira ha logrado unir tradición y ruptura, lo culto y lo vulgar, la risa y la desesperación. Su barroquismo pop demuestra que incluso en la era del consumo se puede hacer poesía trascendente. Detrás de su ironía hay una herida, detrás de su humor, un grito. Sus textos nos enfrentan con nuestra doble naturaleza, creyentes y cínicos, sagrados y profanos. Pocos poetas logran reír y sangrar a la vez. Maquieira sí. Su obra es un espejo deformante pero verdadero, donde lo divino se disfraza de vulgaridad y la vulgaridad de revelación. Entrar en sus poemas es asistir a un carnaval del alma, una explosión barroca en medio de la nada, donde las risas, los insultos y las visiones conviven bajo una misma luz, la luz blasfema de la poesía.